No co? No jasne. No chodź. Ona mu ukazać. A, dobra, cię tu. Zaszerz to. A cię tu zaraz No będzie. zależy. Podróż tym. No przejdzie już. Idzie. Podróż. Ale pani do Jarku. To powinniście zaparkować. Zaparkuj, Riadzie zaparkuj. Wystup. A pole wodzie. A nie zamkniesz go? Zamknij go. Zamknij go. Jeszcze raz. Biadnie. No. No i jest. No, ukłaszujcie. A zamknij go. Nie tak. Chodź. Popatrz go, puści. Chodź obić na ten kamień na nią. Ukaż, że ci nie napalisz. Ako si wodičak, rýchlo. My ťa ideme overiť, že si náš vodičak. Naštartuj. Spiatočka. Vycúvaj. Wyczuwaj. No. Defekt chytíš. Chytíš defekt. No tam. Ibo, rýchlejšie choď. Rýchlejšie. Nevybereš. Ja ukážeme chalanov aj Mati. No rýchlo, ale pridaj. Štvorka. Aká bola jazda, pán šofér? No. Aká bola jazda? Dobrá? No. Super. No. Dobre, čo nám ešte poviete? To. Tej kamene zavadzali? No. Hej? No. Bolo to zle, čo? No. Dobrý si. Dobre, Gordo, vypni to ešte. Na zem. No, ej, nie Zamknij.